«Симӗс йӗр» пӗрлешӳ Чӑваш Енри курава Калуга облаҫӗнчен килсе ҫитнӗ. 2004-мӗш ҫулта йӗркеленнӗскер паян ура ҫинче ҫирӗп тӑрать вӑл. Яланах ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Пӗтӗмӗшле илсен «Симӗс йӗр» пӗрлешӳ 3 енпе тимлет. Вӗсем ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетеҫҫӗ, хурт-хӑмӑр пӑхаҫҫӗ, ҫавӑн пекех 400 ытла гектар ҫинче сад-пахча лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ сортсемпе те савӑнтараҫҫӗ. Калӑпӑр, асӑннӑ пӗрлешӳ сӗнекен йывӑҫ-тӗм е ҫӗрулми вӑрлӑхӗ нимӗнле чиртен те хӑрамасть. Ятарлӑ лаборатори пуртан малтанах вӗсене пробиркӑра пӑхса тӑраҫҫӗ, кӑшт вӑй илсен теплицӑна куҫараҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисене ӗҫе кӗртнӗрен хунавсем ҫирӗп пулаҫҫӗ. Кашни тапхӑртах тӗрӗслесе тӑнӑран тухӑҫне те ытларах параҫҫӗ. Пахалӑхӗ пирки вара иккӗленмелле мар. «Симӗс йӗр» пӗрлешӳ пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Паян вӗсем ҫинчен Краснодартан пуҫласа Владивосток таранах калаҫаҫҫӗ, продукцине ырлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме вара кунта тӑрӑшакансем яланах хатӗр. Енчен те эсир паха та усӑллӑ пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме шутлатӑр пулсан васкӑр. Курав вӗҫлениччен Шупашкарти Николаев урамӗнчи пасара ҫитсе килӗр. Е 7 920 91 21 91 телефонпа шӑнкӑравлӑр.